Wel, o ran llwyddiannau'n had, mynd ddechreuodd yn ifanc iawn drwy ennill cadair Steddfod Genedlaethol yr Eirth. Ac yn wir, dwi'n meddwl bod wedi wneud ryw 4 neu 5 gwaith. A mae'n debyg ar ôl hynna, wnaethon nhw benderfynu, o reit, dim ond hyn a hyn o weithiau fedrwch chi gystadlu ag ennill. A wedyn, wrth gwrs, dath yr un fawr, sef ennill y gader yn Eisteddfod Genedlaethol Aber Afan yn 1966. Ac o'n i'n ifanc iawn, wel, os weda'n oedran, fyddwch chi gyd yn gwybod faint i'n oedran ni. O'n i'n 6 mlwydd oed pan mynillodd e. Ac o'n cofio edrych ar y seremoni adre ar y teledu gyda mam gi. A cender i fi oedd ar y ffarm yn helpu. Ac watcho'r seremoni. A gwybod bod e'n bwysig iawn, bod e'n rhywbeth mawr iawn. A dyma nghender i'n gweud thai, na fydd e'n had yn dod getre, o achos bod rhywun yn y gynulleidfa wedi gweiddi nad oes heddwch, a felly, wer rhaid torri ben y bant. Ac pan o'n i'n groten yn 6 mlwydd oed, oedd yna'n beth mawr i glywed. A mi nes i lefen o'r prynhawn dydd Iau tan iddo fe gyrraedd adre ar y nos Wener. Yna beth dwi'n gofio yn had yn ennill yn yr Eisteddfod Genedlaethol. A dwi'n cofio hefyd yr cynnwrf mawr oedd yn y wasg ar y pryd. Nid yn unig gwasg Cymreig ar y pryd, ond yr papurau mawr, y Times, yn Lloegr hefyd. Ac oedd nôl yn yr adeg hynny oedd ennill gwobr fel y gader genedlaethol yn rhywbeth mawr iawn iawn. Mae'n fawr heddi, ond dwi ddim yn cael gymaint o sylw yn y wasg Lloegr, wasg Saesneg. Ac oedd yn ystod y cyfnod hynny. So mae'r pethau wedi newid rhywfaint o'n ni. O'n i o hyd yn gwybod bod yn had yn enwog yn ei faes fel bardd, ond ac fel o'n ni'n mynd yn hynach, wrth gwrs o'n i'n dod i werthfawrogi gwaith yn had a beth oedd e. Ond dwi'n meddwl fydde fe'n cytuno hefyd y peth mwyaf oedd y ffaith bod e wedi cael i ddewis i fod yn archtherwydd. Ac dyna'r clod ucha gall unrhyw fardd, prifardd i gael. Ac wy'n gwybod fod yn had yn falch iawn bod e wedi cael y cynnig. Ac wrth gwrs o'n i fel plant oedd e'n... Ac hefyd i'w wyrion erbyn heddi, oedd e'n beth mawr. Oedd e'n beth mawr i wybod bod Dic yn chief, fel oedd Ynir yn ei alw fe, yn chief o'r Eisteddfod. Ond na, oedd hwnna, a dwi'n gwybod bod e wedi rhoi balchder mawr iddo fe. Ac y treni yw bod e ddim wedi cael y cyfle i weld yr amser na trwyodd i'r diwedd. Ond na fe gafodd flwyddyn ac oedd e'n fraint i fod yn y gynulleidfa yn ystod adeg cadeirio yng Nghaerdydd. A cael merch yn ennill hefyd. A just gweld yn had yn cerdded mewn i'r pafiliwn a cymryd i'r ran ar y llwyfan, oedd hynna'n brofiad special iawn i fi. Dwi'n meddwl beth oedd yn bwysig ynglyn â'r ffordd oedd yn had yn creu i waith. Oedd e'n gweld barddoniaeth ym mhopeth. Os oedd e allan ar y ffarm ar gefn y tractor, oedd e o hyd gyda rhyw dymud bach o bensil yn ei glist a rhyw scraps bach o bapur yn ei boced. Ac oedd e'n gweld rhinwedd mewn tywydd arbennig, mewn tymor arbennig, mewn anifel arbennig neu rhyw jobyn arbennig oedd e'n neud. Ond oedd e hefyd, oedd bobl yn aml yn ffonio a gweud, mae anti Medbel ni yn 80 wythnos nesaf, a fydd eich bosib i chi ysgrifennu cerdd ar gyfer ei phenblwydd, neu mae rhywun wedi marw yn y teulu, neu mae rhywun yn dathlu priodas arbennig. Ac oedd e'n dod i ben a creu cerdd oedd bron a bod yn hollol bersonol i bobl oedd e ddim yn nabod, ond i'r unwedd e fel bardd oedd nabod bobl a nabod cymeriadau pethau. Ac oedd e'n gallu gwneud cerdd am unrhyw beth. Roundabouts yn Blaennerch, oedd e'n ysgrifennu cerddi am tractors, y ffyrgu fach, oedd e'n ysgrifennu cerddi i bobl, wrth gwrs, cymeriadau'r ardal, a i sefyllfaoedd arbennig, pethau
oedd yn ddigri, pethau gwleidyddol, oedd e jyst yn gallu'r ffasiynu cerddi allan o ddim byd. A dyna oedd ei greffted, yn meddwl.